E curso ta encera cu nos tin cu evacua, zorg pa e Playa Linda ta safe pa nos guestnan y pa nos empleadonan. Pa ora tin calamidad nos por sa unda nos tin cu bay, kico nos tin cu haci, ken nos tin cu yama. Dus e ta un first response den tur calamidadnan cu por tin, di orkan pa candela pa gas leak of si un hende den kamer mes a slip cay, nan sa con pa actua y ken pa yama. E team aki cu awor a haña su diploma ta bay forma nan teamnan cu cada grupo tin un tres, cuater, kisas cinco hende cu si calamidadnan grandi bin manera orkan of tsunami cu e grupo grandi ta bin den accion y cada team leader tin su grupo pa bay bisa nan unda nan tin cu bay, siguramente cu tur lo haña training adecuadamente. Evacuacion, first aid, CPR completo, e curso tabata completo den tur ramo cu tin calamidad. Sta mi un hende cu haña atake di curason, nan sa unda e ekipo ta, kico nan tin cu haci. Y si un hende hoga of whatever, nan ta mester di CPR y ya, first aid, nan sa kico pa haci. Nos ke sigui cu training cu tur empleadonan por duna un CPR of ta den first aid y e ta hopi importante pa nan sa esey, no solamente pa Playa Linda, pero ora nan ta na cas tambe nan por actua den calamidadnan. Y nos lo sigui cu tur empleado lo haña training. Y semper nos a haña e trainingnan di Rode Kruis den e first aid, pero nos ta bay amplia pa tur calamidadnan cu por bin. Sigur cu si, e ta e training di BHV. E intencion ta pa ora cu tin calamidad of emergencianan na trabou, na pia di trabou, cu nos tin un team cu por haci e first response pa nos. Nos a kies den e caso aki un mix di diferente tipo di empleado, esta managersnan, supervisors, HR coordinatorsnan, pa asina nos tin un miho blend, bo por bisa, den e organisacion. El a dura sigur 3 siman, si mi no ta hera, y tabata gewoon halve dagennan di training. Dus e tabata basta intensief. Awe nan a haci nan examen, cual tabata encera algun practica di unda cu nan ta either paga un candela of mester reviva un persona cu ta non-responsive. E training a bay hopi bon. Nos a siña masha hopi mes con pa atende cu tur cu hopi situacion. Dus si tin un emergencia, nos sa kico pa haci, nos sa kico nos team ta y kico tur ta pasando na e property, cu nos por scapa bida di hende y tambe e edificio. Bo ta yuda salba bida di hende, cu ta e parti mas importante. Dus mas bo siña, mas bo ta enrikece bo mes den knowledge y cu bo por yuda hende tambe. Si mi ta wak mi por yuda hende y cu nan mester di dje, mi por yuda den e caso aki nan. Sigur cu si.